Hlaremh dawh taktak a kan sakpiaktu kan mino hna nan cungah kan i lawm tuk ti kha hmaisa bik ah van chim ta kan van duh. Tuchun a sunglawi tukmi Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah pehzulh tein amah Pathian thangṭhat khawhnak nun nei kho ding in nunnak a kan hlan i damnak a kan pe i caanṭha sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian hmaisa bik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Biakinn thiang ah a rak ra i ngakchia bik in upa bik nan dihlak cungah le online in Bawipa thangṭhatnak ah a rak ka hrawmtu Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah Bawipa daihnak lawmhnak um ko seh. Bawi Khrih min nan kut kan in tlaih hna. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum hruaitu thar thlennak thimnak a si caah Khrihfabu nih saduh kan thahnak le cu kan saduh thahnak Bawipa nih mithmuh kuttongh hrimhrim in tlam a tlinter i ningani zan in siseh, nizan chun nitlak in siseh, zahan zan suimilam 8 le cheu tiang, 8 le cheu tiang kan tina tein kan lonh. Cutluk tiang in sunglawi taktak le tlamtling tein hruaitu hna Khrihfabu ah zeitin in dah Bawipa nih a ka thimmi ka si ti hi kan lungput ding a si ko timi a lamkip in hruaitu sining dirhmun kong he pehtlai in Pathian bia in a lamkip in a kan cawnpiaktu hika ah kan pa Reverend Dr. Lal Cung Awi na cungah kan i lawm i cu karlak ah cun a hlei in kan nu a simi a pengnu zong nih special in a karlak ah nu le hna kan dirhmun le zeitindah kan damnak ding le kan body a si lai ti tiang zong in cawnpiaknak special in a kan cawnpiakmi cungah kan lawm i hi bantuk program ah hmang kho ding in a nu pa tein caan an van kan pekmi hi hmaisabik ah anung Pathian thawng a si i pahnihnak ah ICBC Indi Khrihfabu nan thawng in a si ti kha kan hmuh tikah khin hika hmun in Pathian a min kan thangṭhat i ICBC Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu le Bawipa le a pennak le a ram kauhnak ding caah Bawipa nih in hmang in thluachuah vanluhnak in pe zungzal hna sehlaw Bawipa turun khaltu dingah rian a ṭuanmi nan pastor te hna hmang in CBC USA Khrihfabu ah siseh ramchung ramleng a herh ning tein Bawipa pennak kauhtertu dingah a herhnak hmun ah a ṭuantu chaw le va in fimnak thiamnak in tha le zaang in Bawipa sunparnak langhtertu Khrihfabu Bawipa in hmang in thluachuah in pe ko hna seh ti kha hmaisa bik ah lawmhnak bia van chim ta ka van duh. Le zahan ah khan donnak zong cu kan pastor pa nih khan tuah ko na tein thla lawng kha a cam le zaangfahnak tein ku a peng nu zaangfahnak tein mipi hmuh te khan va kan dir piak ta law mipi nih lunglawmhnak ah kan pei kan van biang ta hna lai. Ai dawh ko lo maw? Hriang khan ti le rawl a ei ruangah hi tluk in ai dawh mi si. Kan khua kan khua ti te a ding. Hriang khan ti te ai kholh. Hriang khan ti le rawl ei ruang hi tluk in ai dawh mi si. Ka van nolh ta lai kan i lawm taktak. Anau ah hin Reverend Thusung a um i a usung ka hei ti ṭhikhat khi kan hei si ko hna na tein dawtnak khin a si i zeicah ti si ahcun kan ngakchiat lio ah khin an ngakchiat lio te ah hriangkhan a ummi kha an rak si tikah khua khat dirhmun khin kan rak ruah hna i a pa cu siahram cem a si i a nu cu Pi Dardin a si i a nu he a pa he muidawh pumrua ṭha an si i a vai dawh lo ngai nain keimah hna i muidawh pumrua ṭha ti zong kha mining hngal ngai ka lo. Asinatein a khat in a chim awk khi ka thiam lo caah le Pathian nih thluachuah a pek hna. Ku a peng nu zong Bawipa nih thluachuah a pek i fimnak thiamnak ah Pathian bia zong BRE zong a kaimi simi hi a men lo taktak. Zahan ah khan caan rem kha rak um sehlaw cu period pahnih hrawng khi van lut kho ve sehlaw a ṭha ngai hnga ti kha kan ruah ngai na tein Chun karlak hmanh hi cawn caan khi um seh le cu a ṭha ngai hnga na tein rian lakhai rian ṭuan he khan si caah khan caan karlak te ah caan a kan pekmi cungah khan kan i lawm le hei ti ko lo ahcun pa hi a cheukhat cu anih doctor a si len ti le mikhi doctor tiang dirhmun an dirmi khi an nupi le zeitluk in dah an re theih timi khi a hngal lomi tampi kan um. An va le phen ah hin zeitluk in dah thla an cam, a herhmi chaw le va zeitluk in dah an rak kawl hawl, zeitluk in dah chungkhar fanu fapa hi a caan ahcun pa hi an si ko cu, an sual deuh ah na fapa, an sual deuh ah na fanu khi chim hring an ti. An van ṭhat deuh poah ka fapa, an van fel deuh poah ka fanu a ti phun khin um le ka hei chim duhnak cu zeidah si ti si ahcun kan pastor pa Bawipa nih hi tluk in a cawisan i hi dirhmun a dirnak zong hi a phen tein a rak dirkamhtu a pengnu le Pathian thawngin kan pastor pa zong hi dirhmun a dirmi si. Nupi ṭha a si, bochan tlak a si, innchungkhar nih an bochan lawng si loin Khrihfabu zong nih an bochan i minister Retreat kan kal caan le bang ah hin cun a zeizong kip in amah hi pastor pawl hi nan sifak tuk le ti le hmathak le le phet kha khi a van phomh a van phomh le maka kha chun cadur khin a van rawn le buh te lawng hna khi kan na cawk le buh puai khat hna khin fanghra hna si caw buh puai khat te hna kan na cawk le a la phet kha le hmathak kha cuticun a kan ringtu si. Kan zapi te kan nu dirhmun a dir ti te zong kha van chim ta lo kum kho lo. Cu lawng hlah tuten na honmi hi a zeizong kip ah hin Khrihfabu ca zong a ṭha ko nain keimah ca hin palen ding ah hin Bawipa nih a rak in thlah ka ti. Cawnnak karlak dinh caan karlak le a caan cawn lak lai zong ah khan khualtlawn phur ding ah ubor nih hin a pengnu nih hin mihi a ṭha mihi ṭha ti le tibak cun caan karlak ah khualtlawn phurh ding thilri tiang a ka zalhpi khitkhat le a zeizong vialte ah hin bochan tlak nucan dirhmun a dirnak he mithmuh kuttong hrimhrim keimah ca zong hin a ṭha le keimah ka ca a ṭhat ahcun Khrihfabu nan dihlak kan dihlak ca khan a ṭhatnak zong kha van chim ta le lunglawmhnak van langhter ta ka van duh. Bawipa nih pasal caah siseh, fale caah siseh, Khrihfabu le Pathian fanu fapa hna dihlak caah zohchun awk tlak le bochan awk tlak mi thluachuak nu ah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh ti te kha lawmhnak van chim ta ka van duh. Le a kan van chim cang hika tuzing tuzan lei thawngṭha a kan chimtu ding mi hi cu kan pastor pa zong nih khan tampi thawngthanhnak kha a van tuah cang bantuk tein CBC USA Minister Council ah hin pastor 170 renglo kan um i cu ahcun atu hi a ṭham hnihnak secretary a kan tlaihpiakmi a si. Bawipa nih a dawt. Cu a dawtnak cu a nunnak hrimhrim in mipi kan nun ah zohchun awk tlak in a bia in siseh, a hla in siseh, a lamkip in Bawipa nih a hman i thluachuah a pekmi a si caah tutan Khrihfabu kan nih GCBC kan ca le bang ahhin cun mi van ṭha taktak kan si. Sunglawi tein kan herh caan te a kan cawnpiakmi hi Khrihfabu kan caah man zong a nei lai i hi hnu pin lei zongah Bawipa nih tam chinchin in thluachuah van luhnak pe sehlaw an Khrihfabu cu kan theih cang bantuk tein member thongthum reng lo Khrihfabu rian a ṭuan i atu kannih Khrihfabu hi an nubu upa zat hrawng ma kan si hnga, an cha school hmanh khi zaruk hrawng an si caw le hi bu lak te ah hin lunglawm tein a van kan hon hnawh tikah hin kan i lawm taktak. Bawipa rian ṭuannak ding caah cun Khrihfabu hme ti kha a um lo, Khrihfabu puam um lo in dawtnak te he atu dimin doctor a laknak dissertation thesis a ṭialmi kong he pehtlai in zeitluk in dah khi sunglawi tuk in a kan cawnpiakmi kan hmuh tikah hin kan i lawm taktak i hi hnu pin lei zongah Bawipa nih taksa damnak in pe sehlaw na bia na na hla hmang in mi tampi nunnak ding caah thazaang thar a kan petu a can khawh nakhnga ding caah in hmang thluachuahnak tampi in pe zungzal ko seh ti te kha lawmhnak van chim ta ka van duh i tuchun caan ah Pathian thangṭhatnak ah biakinn khat te kan rat bantuk tein tuzan caan zongah khan hika hmun te ah minung tampi Bawipa thangṭhatnak ding hmun ah kan rak chuah ṭhannak lai ding zong kha Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah daihnak um ko seh. Tampi kan i lawm. Caan cun kan van i nolh ta hna lai i peibeknak he kan thawngṭha chimtu ding lunglawmh peibeknak he thang tak in van sawm hna usih. Bawipa thluachuahnak tampi in pe ko seh. Kan biakmi kan Pathian cu a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin ah hin GCBC Khrihfabu nulepa ulenau le fale nan sinah bantuk tein kan nu he rak phanh khawh venak le nan hmaika te zongah caan hman khawhnak caan ṭha kan hmuh caah hin kan caah hin a sunglawi tuk kan ti. Hmailei hi bantuk caan ṭha zong kan hmu kho ti hnga maw ti tluk tiang khin kan nun chung i chim len awk in hi bantukin dawtnak le zawnruahnak he tlaihchannak he caan ṭha in kan serpiaknak cungah hin kan i lawm tuk hringhran ti hi chim lo awk a ṭha hrimhrim lo i lunglawmhnak te ka khat hnih te zong ka vun chim ta ve lai. Atu ah Siama Etna nih lunglawmhnak siseh cun kan konglam te zong kan sining leng in ṭha tuk in theihternak zong a vun kan tuah i a cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Kei hi Indianapolis i ICBC Khrihfabu ah caantling in pastor rian a ṭuan vemi ka si. Atu ah hi bantukin GCBC Khrihfabu nih leadership training nan ngeihmi ah cawnpiaktu dirhmun in hi bantuk te caan ṭhan ka serhpiakmi le nan ka sawmmi hi kanmah kan Khrihfabu ICBC zong nih sawmnak te an rak hmuh tikah an i lawm tuk ve i zeitindah kannih kan pastor anih hoi hna ti te hman an duh le hiti te dawtnak te an rak sawm cu an ti an i lungsi ngai ngai. Hi bantukin keimah pumpak zong nan sin i caan ṭha ka hmuhmi hi ka Khrihfabu zong an i lawmh lawng si loin keimah ca hrimhrim zongah Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ca zongah khin ka hmai zong a hngal i keimah ca hrim zongah hin thazaang a si. Cucaah cun ka lawm tuk hringhran ti kha hun chim zong ka duh. Tianzan in nizan chun nitlak zahan tiang Khrihfabu chungin hruaitu upa hna siseh rianṭuantu hna le cun chungtel hna zong tampi nih nan caan sunglawi pek in nan ka ṭhut dirpi i sunglawi tein lunglut tein Khrihfabu kong nan ka ceihmaipi i nan caan sunglawi pek in nan ka ṭhut dirpinak cungah hin ka lawm tuk ti kha lawmhnak zong hun chim zong ka duh fawn. A zei pipa kan ceihmi le kan chim khawhmi a um lai lo zongah hi bantukin Khrihfabu hmailei karhlannak kong caah tiin caan pek bak i ceih caan ruah caan in nan caan nan pekmi hi a sunglawi tuk i Pathian hrim zong nih thluachuah a pek lai i hmailei nan ca zongah Pathian nih ṭhahnem santlai ah a ser ko lai ti hi ruahchannak nganpi zong ka ngei. I hika hmun ah nan rianṭuan rianṭuantu ah nan hmanmi hna nan pastor te Siamah Edna le Sia William cung hrimhrim zong ah hin lawmhnak chim cawk lo ka ngei ko. Siamah Edna hi Bible sianginn Falam ah a rak kai ṭi te kan si i ṭafar bantuk tein aa daw chanmi kan si. Hika ah hin Pathian nih a rem a ti America ram hna kan hun phan i CBC USA ah rianṭuan ṭi ṭhan dirhmun hna kan hun phan i atu i a hun chim bantukin Minister Council zongah officer dirhmun in atu zong hi rianṭuan ṭi dirhmun in caan ṭha kan hun hmuhmi hi a sunglawi tuk ka ti ka lawm tuk hringhran i kan hnulei ah ruahlo pin a dam lo a dam lo thawng ka thei lo i asinain Bawipa thawng in a dam cang ti a A dam hnu lawng ah thawng ka hun theih i cucaah cun e a dam lo hmanh ka theih lo ka ti sinan a hun dam thawng ka hun theih tikah hin ka lawm tuk ti zong hun chim zong ka duh i amah lawng si loin hika hin hika a innchungpa Pa Tluang he zong hika hmun ah hin vun i theih ṭinak le i hawikomhnak caan ṭha ka hmuhmi cung zong ah hin ka lawm tuk ti zong vun chim ka duh. Cun Sia William hi kumkhua cun keimah hi upa deuh ka si lai nain kei hi a vak deuhmi ka si. Ka pa zong hi HB ah pastor a rak si ve caah ka pa he hin rianṭuanṭi khat te an rak si. Ka pa nih pakhat a rak timi ka philh bal lo ka philh lomi cu Sia William kong a chimmi ah ah Sia William cu kan Laimi ah young theologian kan ngeihchunmi bak a si tiah mah cu ka pa hi mirang holh thiam zong cu a rak si lo nain mah cu biafang te cu a rak hman i Sia William kong hi a rak ka chimh bal. A rak uar tukmi, a rak bochan ngaimi a fapa bantukin a rak ruahmi si. Cu thawng cun keimah he zong aa dawmi kan si. Atu zongah CBC USA ram chung zongah bochan ngai in a vun kan bochan awk tlak ngai in a kan cawlcanghpi nak cung zong hin kan i lawm ngai ngai. I a siang kai pah bu zongah Khrihfabu ah a biatak tein hika hmun ah hin nan rak hman i kan hnulei ah CBC CBC Khrihfabu ah caan kan hmang ṭi i thawngṭha a chim ah a timi cu kei cu kan Khrihfabu sin i thawngṭha ka chim ah hin ka di a riam bik ko, kaa lungsi bik ko ti kha a chim. Cucaah cun GCBC Khrihfabu chungah hin zeitluk in dah a thinlung um ti zong khi ka hmuh i Khrihfabu zong Pathian nih thlua chuah hna ti zong khi ka hmuh i cucaah cun kaa lawm ngaingai. Sia William Siam Etna siseh Pathian nih thluachuahnak a pek tukmi hna an si. Nan pastor dirhmun i hika hmun i riante Bawipa rian an ṭuanmi hi thluachuahnak nganpi Khrihfabu zong nan hmu ti kha vun chim ka lunglawmhnak te vun chim zong ka duh. Cun nizan ah chunitlak te kan ṭhut kan dir ṭi hna tikah hruaitu upa hna, Khrihfa upa, nu upa, mino upa, CE upa, mission, cun property le rian phunkip a ṭuanmi hna hiti kan kan cawlcangh hna tikah hi Khrihfabu hruaitu upa hna hi kan zoh hna tikah hin kan lung a tling tuk. Keimah ka mit te kan hmuh hna ning ahcun hi GCBC Khrihfabu caah hin Pathian nih aan thim bakmi hna, aan hman bakmi hna nan si caah hin hi Khrihfabu hi Bawipa nih a timhpiakmi lam ah ding tein fek tein a kalpi khotu ding hruaitu nan si ti kha kan hmuh hna i cucaah cun Bawipa ka thangṭhat. Bawipa nih hmailei kar hlan hlannak ah pehzul in thluachuah in pe ko hna seh ti kha vun chim ta ka duh. Nihin ah hin vun chim dingin kaa thimmi Baibal caang cu kuatkhatnak Johan a ngan pali a hme pasarih in pahra tiang hi a si lai. A tlangpi cu Pathian cu dawtnak a si ti hi a si lai. Ka fale hna, dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw usih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kan sinah a run thlah hi a si. Pathian Pathian kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Khrih chungah a ummi Pathian dawtnak. Asilole Khrih chungah a langmi Pathian dawtnak bantukin i daw si ti hi nihin ah hin a hun in sawm kan duh hna. Kum zabu 19 lio ah vawlei cungah Khrihfa catial thiam le Pathian kong cawnnak lei ah minthang ngai a rak simi Soren Kierkegaard nih a thlacamnak hitihin ca in a ṭial. Van le vawlei i ummi dawtnak vialte hrampi a simi maw dawtnak Pathian, nangmah cu kan in philh a si ahcun zeitindah dawtnak kong cu kan i ceih khawh lai? Nang cu dawtnak na si caah mi pakhatkhat nih dawtnak a ngeih a si ahcun nangmah chung i a um ruang lawngah a si. Nangmah nih dawtnak hi zeidah a si ti na langhter i nang cu a kan khamhtu le tlantu mi vialte khamhnak ding caah nunnak a petu na si. Nangmah cu kan in philh a si ahcun zeitindah dawtnak cu dawtnak kong cu tlamtling in kan i ceih khawh rua hnga a ti. U le nau hna, fale hna, mah cucu Pathian dawtnak a hngalmi le a ruat thiammi nih dawtu Pathian kong an chimmi le an ṭialmi le an thlacamnak a si. Atu nai i ka vun relmi kha ka rel ṭhan hmanh lai. Kuatkhatnak Johan a ngan pali a hme pasarih pariat ahcun ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si tiah kan Dawtnak kong kan chim fate Pathian he aa pehtlaimi a si. Zeicahtiah dawtnak vialte aa thawknak hrampi cu Pathian a si. Aa thawknak hrampi lawng zong si loin amah hrimhrim cu dawtnak a si. Cucaah cun Soren Kierkegaard nih a timi cu Maw Pathian, dawtnak Pathian, nangmah kan in philh sual a si ahcun zeitindah dawtnak kong hi kan ceih khawh rua hnga a ti. Pathian lo hin Pathian he loin dawtnak kong zong he ceih ṭi le ruah ṭi khawh zong hi a rak si rua lo. Khrihfabu kong zong hi cu dawtnak Pathian lo cun a kong ceih khawh khi rak si rua lo. Meeting tuah tik zongah cu dawtnak Pathian he lo cun Khrihfabu kong le mission kong le midang kong zong khi ceihmai ti khawh khi a rak si rua lo. Bible ca chungah dawtnak kong a langmi hi Greek holh in phun li in an ṭhen tiah an kan cawnpiak i cucu eros, storge, philia, agape tiah an auh ti a si. Nungak tlangval i dawtnak, chungkhar dawtnak, hawikom dawtnak le Pathian dawtnak tiin ṭhen a si. Minung pakhat le pakhat kar i a ruang hi a dong kho lomi a si. Ri a ngei lomi a si. Ruang a ngei lomi dawtnak a si tiah an ti tawn. Unconditional love a si i self sacrificial love a si, pure love a si, a thiangmi a si tiah an kan ti tawn. Cu dawtnak cu Jesuh Khrih nih keimah nih kaan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw ti a kan fialmi dawtnak zong cu a si. Kan vun rel ciami a tanglei deuh a hme pakua le pahranak te hi Reverend James Sang Awi nih Bible a kan lehpiakmi biahren biahren thar version in ka vun rel ta hmanh lai. Pathian dawtnak cu hitihin kan sinah langhter a si. Pathian nih a fapa ngeihchun cu amah thawngin kan nun khawh nakhnga hi vawlei ah hin a rak thlah. Hihi dawtnak cu a si. Pathian kan dawt caah a si lo. Amah tu nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak thawinak caah a fapa kha kan sinah a rak thlah. A sullam cu aa lo ko nain nihin ah ka hun chim duh deuhmi zawn te hi hi biahren thar nih hin a hun fianter deuh rua tiah ka ruah caah ka hun relmi a si. Hi chungah hin thil pahnih a hung lang i a pakhatnak cu Pathian nih amah a timi Jesuh thawngin kan nun khawhnak hnga caah Jesuh thawngin kan nun khawhnak hnga ding caah aho thawngin Jesuh thawngin a pahnihnak cu sual ngaihthiamnak thawinak caah aho sual nangmah le keimah sual nangmah le keimah sual thawinak caah a pathumnak cu a fapa a run thlahnak in a dawtnak cu kan sinah a langhter. Pathian nih a dawtnak kan sin i a run langhter ning cu a fapa kanmah sual thawinak caah vailam cung i a rung thihnak hi a si. Amah thawngin kan nun khawhnak hnga caah timi hi Pathian velngeihnak kan ti lengmang mi cu a si. Kanmah thawngin a si lo. Kanmah ruangah a si lo. Kan ṭhatnak le kan thilti khawhnak in a si lo. Kan dinnak le kan thiamnak le kan thiannak in a si lo. Khrih thawng lawnglawng in thawng lawnglawng timi kha um. Mah cucu thawng lawnglawng in timi hi Pathian velngeihnak cu a si. Kanmah ruangah kanmah thawng in si loin Khrih thawng lawnglawng in nihin ah hin nang le kei zumtu kan hun si khawhnak zong hi a si. Khrihfabu kan hun si khawhnak zong hi cu Khrih thawng lawnglawng cun a si. Thawng lawnglawng timi hi Pathian velngeihnak cu a si. Cu lawng a si lo, a pathihnak ah a hung langmi cu ngaihthiam tlak kan si lo nain kan sual ngaihthiamnak caah a fapa raithawinak ca i a run pekmi hi a si. Mah cucu Pathian zaangfahnak timi cu a si. Kan sual ko nain kanmah kan sualnak zaka ah Pathian nih a kan zaangfah i kan sual ngaihthiamnak ding caah a fapa a run pekmi kha a si. Cucaah cun Pathian nih a kan dawtnak ah hin a velngeihnak a lang i a zaangfahnak zong a hung lang i cun a pathumnak cu a fapa vailam cung i thi dingah a run thlahnak thawngin a dawtnak cu kan sin a langhter a timi ah hin Vailam cungah thihnak in dingin nun pek dingin a rong langhmi nih hin dawtnak cu a langhter. Cucaah cun dawtnak kan ti lengmangmi, Pathian dawtnak kan ti lengmangmi chungah hin velngeihnak aa tel, zaangfahnak aa tel i nun peknak aa tel. Cauk pakhat Tim Keller nih a ṭialmi ka duh tuk i ka chim tawn. Mah ti cu nan sin zongah vun rel ding ah ka sia herh ngai te. Ka vun rel hmanh lai, vun ka ngaih piak hmanh u. Pathian nih a kan dawtnak hi vailam cung i Jesuh ah hin hmuh khawh bik a si. Jesuh nih vailam cung in mi a zoh hna ah khan duhnung na si caah ka nunnak kan pek tiah a ti hrimhrim lo. A run kan zoh ah a lung a kuai. Kan doh, kan hlawt i kan leirawi nak vialte a hmuh tikah a thinlung cu fei bangin a chunh. Asinain tuanbia vialte lakah a lianngan bik dawtnak cu a hun langhter i vailam cungah cun aa chang. He stayed. Ka pa ngaithiam hna, an tuahmi zei a si an hngal lo. Dawt tlak kan si caah a kan dawt si loin dawt tlakmi ah ser dingah a kan dawt tiah a va ṭha hringhran. Mah cucu Pathian dawtnak a sullam cu a si. Zeitluk in inntuar le lungkekkuai zongah vailam cung in ka ṭum ahcun a si kho lo. Vailam cung in ka ṭum a si ahcun hi hna caah hin khamhnak riantlam a tling lai lo. A ti i vailam cung i aa chan kha Pathian dawtnak a langhnak bik cu si. A har tuk ko nain, a tuar tuk ko na tein ka um lo ahcun a si kho lo, ka tuar lo ahcun a si kho lo. Ka tuar a hau a ti. A nun a dih tiang aa chang. Mah cucu nun pek dawtnak timi cu a si. Unau. Pathian nih a kan dawtnak cu mah cucu a si. Cu dawtnak cu cu dawtnak cun pakhat le pakhat i daw ve ding zongah khan Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si. Paul nih hin hi dawtnak kong hi aa fiang tuk i cucaah cun Rom a ngan 8 a hme 35 7 ah khan a timi cu cucaah cun aho nih dah Khrih dawtnak hi cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, paamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, thihnak nih maw, zei nih a kan ṭhen kho hnga maw? Zeihmanh nih a kan ṭhen khawh a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu nakin teitu kan si deuh a ti. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Paul nih hin Pathian dawtnak hi a rak i fian tukmi hi a van a ṭha tuk u le nau hna. Pathian a dawtnak hi tling tein a nunnak dihlak in samfa ti hmanh lung awṭawmnak um lo bakin a rak i fian khawhmi le a rak i tlaihmi hi a van a ṭha tuk. Cu nih cun a nunnak dihlak hi a mawng i a hruai i a nunnak Bawipa caah a pek khawhnak zong hi a si ve. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nitin kan nunnak ah hin cu dawtnak cun Pathian nih a kan dawt ti hi i tlaih peng ve dingah sawm kan duh hna. Cu dawtnak cu i pom cio dingah hin kan sawm hna. Cu dawtnak cu kan hram a si ahcun zei kan tuah paoh ah, khoika hmun paoh ah cu nih cun a kan hruai ko lai. Cucu kan hram a si i cucu kan dirnak a si poah ahcun zei kan tuah poah ah hin kan tlam a tling ko lai tiah ka ruah. Voikhat cu Charles Spurgeon nih lothlopa pakhat bia a hal. Ka pu, zeicahdah na lo pawng i aa her, aa her lengmang mi thli, aa her lengmang, aa her lengmang mi thlitahnak herleng i cantiang na tarmi cungah khin Pathian cu dawtnak a si tiah na ṭial. Thli a hrannak lei paoh ah a sawhmi aa ṭhial lengmang ṭung. Pathian dawtnak cu aa thleng lengmang tiah maw na duhnak a si tiah a rak hal. I lothlopa nih a lehmi cu si hlah, zei bantuk thli hmanh hrang ai kun, khuika lei kap hmanh ah thlitu hrang ai kun, Pathian dawtnak cu a hmun zungzal ko ti ka duhnak ca tu ah a si. Hi nih hin zei dirhmun kan phanh paoh ah, khoika hmun kan um paoh ah, Pathian dawtnak nih hin cu dawtnak nih a kan umpi i cu dawtnak nih a kan zohkhenh i cu dawtnak nih cun kan nun hi tlamtling tein a kilven ko ti kha a langhtertu a si rua tiah ka ruah. Khoika hmun kan phanh paoh le zei dirhmun kan phanh paoh zongah hin Pathian dawtnak cu khoika lei a sawh, khoika lei thlitu hran zongah, herleng nih khoika lei a sawh zongah, cuka sin ah cun Pathian dawtnak cu a um zungzal. Aa ṭhen bal lo, a cat bal lo, a dong bal lo mi dawtnak kha a si. Mah cucu innchungkhar khar cio zongah siseh, pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak le hawi le kom kan i pehtlaihnak cio zongah siseh, Khrihfabu kan i pehtlaihnak zongah siseh, kan hram a si ahcun cucu Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si. Kan biahram ah dawtnak kong phunli in a um kan ti kha. Nungak tlangval dawtnak, nu le pa innchungkhar khar dawtnak, hawi le kom dawtnak le Pathian dawtnak kan ti kha. Pathian dawtnak ah hram thuk a thlami le Pathian dawtnak chungah a ummi kan caah cun nungak tlangval i dawtnak zong khi Pathian dawtnak a iangmi dawtnak ah aa cang kho ko. Innchungkhar khar i dawtnak zong, nu le va i dawtnak, pa le fa, nu le fa, u le nau dawtnak zong Pathian dawtnak a iangmi agape dawtnak bantuk ah a cang kho ko. Hawi le kom i dawtnak zong a dong kho lomi agape dawtnak bantuk ah aa cang kho ko. Kan Bible ca chungah cu bantuk cu kan hmuh hna. Zoh hmanh u. Kan Bible chungah Pathian dawtnak he tahchunhmi nungak tlangval dawtnak zong kha Solomon hla ti bantuk ah kan hmuh hna si lo mei? Pathian dawtnak ah hram a thlami caah cun nungak tlangval i dawtnak zong hi a dong kho lomi dawtnak ah a cang kho ko. Pathian dawtnak he tahchunhmi innchungkhur khar dawtnak kong zong Bawi Jesuh nih fapa tlau pa dirhmun ah khan a pa nih zeitluk in dah a dawtnak kong kha Pathian dawtnak he a cuaichun ko. Cu lawng hlah e, hawi le kom i dawtnak zong hi David le Jonathan i dawtnak cu Pathian dawtnak bantukin agape dawtnak he cuaichun in kan Bible nih a kan cawnpiak ko. Mah cucu a si. Kan inn khaan chungah hin room pakhat te ka ngei i mah cucu kei Bible ca ka relnak le ka cazohnak ah ka hman i mah cucu ka room ah hin vanpang ah A kan thihtakmi a kan thihtak cangmi ka nu le ka pa hmanthlak cun ka nu thih hnu i ka pa nih a run kan ngaihpiakmi ka nu te le hmanthlak cun a kan thihtak cangmi ka nau hniang hmanthlak kaa tar. I ka tarnak sullam zong ka chung le ka chim lem hna lo. I ka tarnak a sullam cu cu a ka thihtak cangmi ka nu le ka pa le ka nau le hmanthlak ka hmuh tikah khin an nun lio te an rak ka dawtnak khi ka thinlung chungah ka feel ṭhan. An nun lio i ka ca i thla an camnak le siter an ka duhnak zong kha a thar in ka feel ṭhan. Cucaah cun ka ruahmi cu dawtnak timi hi a thi cangmi hna an kan thihtak hnu hmanh ah hin a rung tang ti hi kaa fiang. Cucaah cun dawtnak timi hi a dong kho lo. Keimah lawng innchungkhur khar sinah innchung i kan nu he ka fale kan um ah hin an ka dawtnak le kan i dawtnak khi ka thei ṭheo tawn lo. Asinain khual ka tlawn caan ti bantuk le a caan caan ah hin aw Pathian a ṭha tuk. Hi tluk i dawtu nupi ṭha ka ngei. Hi tluk i dawtu fale ka ngei, u le nau ka ngei. Pathian a ṭha tuk ka ti. Pathian sinah hin lunglawmhnak hi ka chim tuk. Zeicahtiah cun dawtnak taktak cu a dong kho ti lomi a si i kan thih hnu tiang hmanh ah khin cu dawtnak cu a dong te lai lo dingmi khi a si. Biakinn ka phanh tikah khin lawmhnak in ka khat. Zeicahtiah biakinn ka phanh tikah ka dawtmi ka rianṭuanṭi hawi he kan i hmu. Ka dawtmi Khrihfabu he kan hmu hna i mi ka zoh tikah elaw minung hi zat liangluang dawtu ka ngei hi ka van a ṭha tuk. Biakinn ka phanh ah hin dawtnak in ka khat, dawtnak in ka rum. Mah cu si u le nau hna, nu le pa hna, fale hna. Atu ah hitin kan ṭhu hna zoh hmanh u, pakhat le pakhat i zoh hmanh u. Hi tluk i dawtu rianṭuan ṭi hawi nan ngeih le dawtu u le nau nan ngeih le dawtu hawi le kom nan ngeih hi nan van a ṭha tuk, nan rum tuk. Dawtnak um ahcun khua lum tuk. A sunglawi tuk. Cucaah cun nun ah hin dawtnak a biapi bik ko. Dawtnak hi a sunglawi bik ko. Dawtnak hleihlei zei um hlah. Dawtu ngei loin nun dongh lai khi mi nih an ṭih bikmi si cio lai tiah ka ruah. Dawtu ngeih a si ahcun nun di hi a riam tuk. Cucaah cun dawt, dawtu hna, dawtmi hna, minung hi zat Creation Chin Baptist Church hi Pathian nih aan kawh hna hi thluachuahnak ngan tuk a si. Zeidang zeidang nak in thluachuahnak ngan tuk a si. Nan biakinn chungah ka lut i ka khuaruah a har. Khual kan rak tlawn le khual mi kan rak hmuh hna lo khi voi tampi cu kan i uahnak ah a cang ṭheo ruah tawn tiah ka ruah i Indianapolis deuh ah hin kei hi ka caan tampi ka hmang i kan biakinn ICBC kan biakinn ka hmuh ah hin mileng kan ngeih caan zongah khin kan biakinn kha ka hmuhsak hna. Kan biakinn a ṭhat ning, kan biakinn kan rak sak i kan rak i pumpek ning le cuticun cucun kan tuah ti te hna chim le hawi hmuhsak khi ka hmai hngal ngai. E atu tan ah hi bantukin Khrihfabu nih zawnruahnak te he nan run kan sawm ve i nan sin ka phanh tikah hin nan biakinn ka hmuh i ka lau ko. Siama Edna le Sia William hi an i toidor tuk ka ti. Hi tluk ke biakinn ṭha nan ngeih hi khi mi porhlawt bantuk khin an kan chim lem lo. Ka zoh i pei ka khuaruahhar cu Dallas, oh, sorry, Texas Khrihfa bu pali panga ka phan i chim porh lo te nan biakinn a ṭha bik. America ram chung i CBC USA Khrihfabu vialte lak zong ah hin nan Khrihfabu nan biakinn hi a ṭha bik pawl si lai tiah ka ruah. A ṭha taktak si. Pathian nih thluachuahnak ngan tuk aan pek hna. Ro ro ṭha tuk American Khrihfabu nih an in roh hna tiah ka ruah Bawipa thawng in. Pathian ṭha tuk hringhran. Nan biakinn chung ka lut i ka thinlung bak ah a ummi cu vailamtah ka vun zoh i vailamtah a tang te ah love timi ka hmuhmi khi si. Nihin ka chimmi vialte hi chim hmanh hau lo khin hi nih hin fiang deuh in a chim rua ti khi ka ruat. Pathian nih a kan dawtnak, a kan zaangfahnak, a kan ngaihthiamnak a langhternak hmun, a langhternak a sannak bik a zik Jesuh Khrih vailamtahnak. Cu vailamtahnak ka zoh tikah hin hika Khrihfabu hi cu Pathian dawtnak, Pathian velngeihnak, Pathian ngaihthiamnak nih a thla in a huhmi Khrihfabu a si hi ta ka ti. Kan zoh hna ah hin kan hna ngam tuk, Pathian ka thangṭhat tuk. Hmailei zongah hi bantuk hin Pathian nih in hmang chin hna seh, thluachuahnak in pe chin hram ko hna seh law zeidang zeidang ti hlah u. Vailam le a tang i dawtnak nih hin aan hruai hna paoh si ahcun Khrihfabu thluachuah nan hmu ko lai. Nan lam a tluang ko lai. Dawtnak hleihlei hi zeihmanh um ti lo ti te hi nihin ah hin hun chim ka duhmi a si. Atutan zongah hi bantukin leadership training kan tuah mi zong khi a ngaingai ahcun a donghnak a va phi chuak taktak le a funtomtu taktak cu Jesuh Khrih chungah a langmi Pathian dawtnak hi a si ko ti te hi hun in hrawm le chim ka duhmi hna a si. Kan chim kan relmi chungah Pathian a hnatlak ahcun kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen.